Buonasera, buonasera a tutte. Stiamo cercando di raccogliere un po' di testimonianze di quello che era il mondo quando voi eravate giovani, anche bambine. Oppure se vi raccontavano delle storie. Quindi se vi ricordate quando, non so se qui si facevano gli infile, i filò, ci si trovava nella stalla e poi intanto se qualcuno o raccontava storie o magari raccontava poesie o raccontava cose di una volta, ecco, queste cose qui ci interessano. Alore jo mi pensi che cuant che o jerin piçinins, cioè stoi fevelant dai prins agns 60, mê nona Richeta a si menava sù i nuiârs, i zeva sù par fâ fen, a veva las bestias ca jù, che a veva da nudrî. E alore o zevi sù jo e gno fradi, zevan sù verso las 9, 9 e mieza, cuant che mê mama, jê, a diseva: «Bon, zait sù a cjatâ vuestra nona.» E al jera un troi, ma chel troi ducj si lu conossevan, insoma, una volta a jeran esperti di montagne, no vevan tanta paura. E alore a vevin cussì la montagne. No jera cussì, al jera dut ancje tignût pulit, e a jeran ancje responsabii, ancje, come par jessi piçui. E alore si zeva sù e i nuiârs a tachevan a preparâ, preparevan da, no sai, il fôc, e dopo il cafè, jo mi pensi il cafè cul cjaldirin, che a veva proprio in mieç la stala, si faseva, si mangjava prima il brustulin a misdì, che al jera fat la polenta e dentri al jera il toc dal formai brustulât sul fôc. Eco, a mi la polenta no mi plâs tant, però chel brustulin sì, jo no lu dismentei pi, parcè che al jera proprio bon e si mangjava di cûr, eco. E dopo al jera che si faseva il cafè, ma a jeran canais e cuindi si faseva ancje a dispiès. Alore a zevan a balinâ il fen e chela no zeva ben, a jera jê, Giovanna di me non. E alore cuant che a dovevan tornâ jù, lôr a savevan fâ, sì, si cuiets, si contava sempri la storia di chest basilisc, si clamava il basilisc, che al jera un gjal, che al vegniva in ca da Cjanâl di Cuna, e che se nôs canais lu vuardevan, no, lu vuardevan in dai voi ca o là, murivan subit. E alore bisugnava zî jù in silenzio complet. E a samea stran, ma a zevan jù, parcè che a diseva: «Vuardait, al è come un gjal, ma al è un modraf. E al va e al salta.» Eco, e chest basilisc al è sempri stât una paura, ancje se, insoma, sì, ancje che un al deventa dopo grant, capìs che no è vera, però resta in da la ment da las personas, e ognun lu imagjinava cemût che al podeva, parcè che un che al cjanta come un gjal, che al samea un modraf e che al salta su pai arbui. Al vegniva in ca da Cjanâl di Cuna, cuindi al rivava jù just da la strada che... E stevan cuiets, insoma. Il pan vecjo, mê nona lu meteva ta la cassela, meteva vie una paneta par cuant che al vigneva un mâl. Cuant che a veva la mufa, a si la deva, a tornava a meti un'altra. Ce si dopravie, parcè cuant che al ven un mâl? Ah, apena po, comprâ il pan. Che sai, farina, polenta. Che era solo per i malati il pane. Mê nona dal Nûfcent a zeva a toi pan a bidon e a vigneva sù a piè. A veva consumât trê pârs di scarpas, parcè che l'uvier a vigneva la nêf, a cugneva meti las scarpas di chei cussì. E las ombrelas che a veva la cana, no fiar. Sì, sì. Che vecjas di una volta. E cuant che a era par strada, a cjatava sempri una zovana. E i diseva: «Siora, volevo che vi judi a portâ il pan.» «Adiu, la menina, ai 4 chilos di pan, 5, parcè che lassù i domanda cualchidun se tu vâs a toi il pan, e i dîs: cui âstu malât? Parcè che se no pan no 'nd jara.» Alora chesta zovana, di una dì di chê altra, par la setemana, Una dì i disè: «Siora, varès bisugne da fevelâ cun vô.» E disè, si sentà ducj dôs. E dopo disè: «Jo o vevi mê mama, al è muarta, gno papà al è muart, e dôs sûrs a son muartas. E jo o soi restada la pezo, e ancjemò, al à dit, il Signôr mi à dât una bruta roba.» «Ce roba ti aial dât?» i à dit mê nona. E à dit: «Scoltait. E je una roba che jo a cjasa mea, e je una casela.» Sì. E l'à dit: «Se vi meni a viodi a cjasa mea, e je plena di polvara, di savolon.» E à dit: «Cuant che mi ven chesta roba, jo o cugn scaricâla. E il Signôr al à fat malamenti a dâmi mi chê roba li. Che se jo o di vuei, cuant che mi ven chel ato li, che o sei un filâr di vîs», e i diseva, «jo, dit e fat, a son secjas.» Però diseva chest, e alora mê nona i dì: «Ma fâtu cussì?» E i à dit: «Oh, guai fâ chesta roba sì.» «No», e i à dit, «una dì vignês a cjasa mea, vi fâs viodi la casela. Cuant che mi ven chê roba, i cjapi un clap, lu caci là dentri, a va dut in tanta polvara.» «Brava», i à dit, «continua a fâ cussì.» Sâtu ce solevada che à vût chesta pora cristiana? E a mi diseva: «Dui mi dîs che sei stria, ma jo di no i fâs mâl a nissun.» E alora mê nona i diseva: «E continua a no fâ mâl a nissun, e cuant che ti ven chê roba, i cjapa la corona e prea, mi scjampa ancje chê», diseva. «Metila ator chi», diseva, «torna che jo vien, a va in ca in là», diseva, «va in ca in là, che no vos sta ferma.» A vûl dî che il Signôr, i à dit, ti darà, ti juda, i à dit, «prea, ancje se il Signôr ti va ca e là la preghiera, no à importanza, però continua, e guai a te se tu fâs mâl a nissun, continua a fâ ce che tu fâs.» Una volta o vevi tolt il gras dal purcit. Jo o pensavi che fos stât butiru. Jo in perie, poarina. Jo un'altra mê amiga, si à dât il panet, però, un panet però. E dopo o vevin clopât chest gras, o vevin butât sot e in cima. E sei vignûts jù chi sot sul stradon, da che vigneva il pissol. In pês la aga. Ah, Diu, jo no lu pos mangjâlu. Eh, no, jo lu buti via, o se no al torni a puartâ sù a mê nona che lu rustissi. Poarina in perie, che a veva miseria come me, e pi, parcè che i erin in sîs. Ah, dit, buine no, jo i fâs mangji. Vignuda la sera, e alora a ine cuarta che a mancjava il gras, no? E ce âtu fat, a mi à dit, cul gras? E alora jo sì, sincera, e dî, a veva, crei che fos stât butiru, e invezit il gras no, in perie al à mangjât, e jo no ai podût mangjâlu. Alora dopo finita, se ai prâts chi, Gianni Talamont. Alora si portava un di polenta, e mê mama a diseva: «No sta fracâ tant su pal zucur, lassait dut di zucur, parcè che dopo tu cui mangjâ, no, mi polenta ben secja, no cul zucur, ciò formai, no jera formai.» Chesta femina Anuta, che a sarès stada agne di Vanda, a veva il so tavauç. Elda a diseva: «Cui sa ce che a àn da chel tavauç?» E una dì, ben sul tas, i à dit, a ti dîs ben pon plan. E una dì i à dit: «Ma ce veva o vin da chel tavauç, a Gnanuta?» E à dit: «Guarda, cuant che i rivin dal medâr, che a sarès stât in da la mont, da che a faseva secjâ il fen», i à dit, «una fetina di polenta e un nin di formai prima di jî a fâ la prima cjama di jarba. Dopo torni cu la cjama da la jarba, la spant, giri la jarba da la zornada prima, e dopo, cuant che a sona misdì, un'altra fetina di polenta e un altri nin di formai.» E jê diseva, e chê altra gloteva, e so mama Gnasulina diseva: «Bruta porcata, vâtu dî cussì?» «Eh, ma», a diseva, «e je vera ce che dîs, no mi dîs una bausia, e dîs la veretât.» Ah, bon. Alora, cuant che a era ora da vignî jù, chesta Nutina a era d'una banda e nô i erin di chê altra. E una dì, cu la cjama, a la veva dreta la cjama, chesta Gnanuta. E i à dit: «Elda, fermiti che tu mi drecia la cjama.» E so mari i à dit: «No sta fâtila dreçâ, che te la pari ancjemò pi cul cûl in sù.» E i à dit: «Se si vol to mari.» Alora, lôr a son zudas las mamas di denant e nô stan di davôr. E i à dit: «Va pon plan, no sta tocjâ la cuarda. Tu âs da disvolçâ nome il grop dal tavauç, Ara dentri dôs fetes di polenta e doi tucuts di formai, e jal aveva lassât che lu mangjàs, che a diseva: "Alora, che tu gloteva, jo mangjava e tu gloteva. Al è ora che tu mangji, che tu gloti ancje tu", a dîs. Che al è sucedût, che eri jo chi, e Bruno, che al sarès stât un cusin di Eda, Patrizi. Patrizi, ancje chel. E la sera vignìa jù, cun plen il zei, una sera il patùs, che sarès che si faseva il jet a las vacjas, una sera doi braçs di jarba, po intant risparmià doi braçs di fen, la sera dopo magari doi braçs di fen sec, ogni sera. E mê mama mi diseva: "No sêstu contenta mo, intant sin impeleâts da las legnas, dal patùs, e ancje avê risparmiât doi braçs di fen." Ce fuarce. E a vignìa cussì e zìa a bevi in da l'aga che a vigneva un ru. E a era i codoi, las bestias, tu pensistu? Sì. Bugnà par via e cul grimàn zìa sot e tirà via la bestia e po bevi. Di 89 agns la bisteca pardut. E a erin in tancj, a vevan però vacjas, a vevan da mangjâ dut. Però mi ricuardi sempri che a era malada, alora mê mama i faseva la bisteca e a meteva in da la tecia, ma tant burro, in modo quel burro. Alora menava chê malada in una stanza, là che era la stanza dal formai, a mangjâ la bisteca. E chê che era sans, si deva la polenta, toglieva il tocju. E dopo, ce che diseva la Patrizia, zìan sempri, sì, la Palasport stava in Pradileva, e zìan intor dai noglârs, e mê mama si diseva: "No stait zî canâts, che al è il pacut." E nô disìan sempri: "Ma mama, ce che al è chest caput, che pacut?" Vordait, a dît, se las nolas no son incjamò maduras, al ven fûr il pacut, vordait li che al vi cjapa e al vi mangja. Scjampait, e nô avìan una gran paura, ma grandissima la paura. Però zìan sempri a fen, a legna, sa dut. No nus interessa che la nona dal gno om, cuant che era zovana, mi diseva che lôr, par fâ la piel plui biela e par avê fortuna, e zeva il dì di San Zuan, intor las 6 di matina, a si rodolava nudas su pa la riva fin jù a bas. E dopo i son vignûts a savê i zovins che a zeva, oui, zeva a puartâ via i vistîts. Cjapave sù plantis dal mac? Sì, sì, saveva mê nona. La camamela la cjapava su il giorno dopo, perché dicevano che bisognava prendersi la rugiada di San Zuan. Sì. Ecco, beh, guarda che la sera si metteva. E ne aveva tanti studi, sì. E tamai che la sint, a je Giovanna, Giovannuta. Vuei vignî a durmî, vuei sintî, a la sintì che a je. La svea. La svea. E mê mama a diseva, ah, al un che al vigneva a ustar orlois. Sì. Sempri, al durmiva vi da la stala di Agna Santina, e che era, sì. Scombacjava, che volta scombacjava cu la scjamara dal jet. Ah, sì. Cusino mandato da Dio, al jara. Eh? Che i à da fasê un testo sul, ecco. Sul... E insoma, chesta svea, chesta svea, e una femina i diseva: "Va là, fa dî una messa a chê anima che i coventa." Non l'ha più sentita. Ecco. Pensa. Esatto. E jê a dîs: "Jo soi sigura che cualchi alc al è di là." Che a à vût, no nome una prova, plui di una. Una volta a à dit che a jerin zovins, jo e gno pari, a jera a cjasa mê, a vevan il spoler di Modon, tu sâs. Sì. E a dîs: "Sintìs dut un sdrindonament di cjadenas in dal curtîl." Sin zûts fûr ducj i doi a viodi ce che al sucedeva. Cuant che vin viert la puarta par tornâ dentri, al è colât dut, al è viert la puarta dal fo e al è vignût jù dut il fo in mieç la cjasa. Che a mi à tocjât a mi, mi contava mê mama, no stè, faç chi. Adès i canais no volgin a messa. Ecco, ecco. Però. A diseva sempri, fin che comandi jo, Gés, sì, che al è cualchi alc. A mi, cjamò mi à tocjât. Se no, ma cuant che a era malamenti mê sôr, a diseva, si la portava a Roma, e alora mê sôr a diseva: "Va in cagnara tu e il Papa", i dîs. Ancje il Papa vegniva a portâ, ancje a diseva, una benedizion. Francesca, tu sâs che ancje adès. Sì. L'Assunta. A dîs. No, ma jê a dîs: «Io ho avuto le conferme.» Vi dîs nome cheste, se dopo ce che no ai avût ancjemò, a diseva. E gno pari al diseva, eco, in prin a steva gna Santina. Sì, sì. A era giù da vedê se la veva jê, a era giù da vedê da chesta femina, nissun al veva la svele. E no pensionada. E nô si era canaias, ridean, vevan paura da la svele. Viva la libertà! Viva la libertà! Te chi la sa godere, viva la libertà! Te chi la sa godere, chi no la sa godere, chi no la sa godere, sospira notte e giorno chi no